Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada pagi yang mulia ini, pagi Jumaat, kita dapat meneruskan lagi pengajian kita di bawah tajuk bagaimana cara kamu mengenal Tuhanmu, mengenal agamamu, dan mengenal Nabimu. Ini siri kita yang kedua setelah kita sebut pada minggu yang lalu tentang soalan yang diajukan oleh Munkar wa Nakir di dalam kubur kepada mukmin dan kafir. Alhamdulillah, mukmin dapat menjawab semua soalan. Allah Tuhanku, Islam agamaku, dan Muhammad bin Abdullah Rasulku. Terhadap orang mukmin yang dapat menjawab semua soalan tersebut, lalu ditanya lagi oleh malaikat Munkar wa Nakir, "Wa ma 'allamaka?" atau "Wa ma ilmuka?" dengan makna min aina akhadta hadhil ajwibah? Dari mana semua jawaban itu kamu perolehi? Ternyata semuanya betul. Lalu jenazah mukmin menjawab, "Qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu." Aku jawab dengan jawaban-jawaban demikian karena aku dulu di dunia baca Quran. Aku beriman dengan apa yang terkandung dalam Al-Quran dan aku benarkan dalam bentuk tindak tandukku, keyakinanku, ibadatku, muamalatku bersumberkan apa yang aku perolehi ilmu tersebut di dalam Al-Quran. Sedangkan orang-orang kafir, mereka tidak mampu untuk menjawab. Aku tak tahu. Aku tak tahu. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang yang dapat menjawab semua soalan. Nah, sekarang topik kita pada pagi ini lebih menjurus kepada bagaimana cara mengenal Tuhanmu, bagaimana cara mengenal agamamu, bagaimana cara mengenal nabimu. Ini topik kita pada pagi ini. Sila lihat muka surat 17 untuk hari ini, 17 hingga muka surat 44.
17 hingga 44 atau 43. Nampaknya banyak. Dari 17 hingga 43. Berapa halaman itu? Tapi insya Allah jangan bimbang. Karena kita telah baca tadi malam atau pagi tadi. Mudah insya Allah untuk kita memahaminya. Ustaz tidak akan baca kata demi kata. Baris demi baris. Tidak. Ustaz hanya akan memberi penerangan terhadap apa yang anda telah baca. Okey, kita mulai. Tidak seorang pun yang meninggal dunia. Tak seorang pun. Semalam kita dikejutkan. Salah seorang ulama besar Indonesia, Syekh Ali Jabir, telah dipanggil oleh Allah. Telah wafat. Telah menghadap Allah Azza wa Jalla. Tinggal giliran kita. Bila-bila masa, anytime, Allah boleh panggil kita. Allah telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Beliau yang kita sayangi, masih muda, baru 45 tahun. Lahir tahun 1976 di Madinah. Ini mengingatkan Ustaz, 76 itu Ustaz dah selesai di Madinah. Juga mendapat gelaran Asy-Syaikh dari Madinah. Syekh. Pada tahun yang sama, Syekh Ali Jabir baru lahir 1976. Ustaz belajar 4 tahun di Madinah, 72, 76. Selesai Madinah, Ustaz pergi ke Riyadh. Dari Riyadh baru Ustaz pergi ke Malaysia. Allahu Akbar. Kita doakan mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang baik di sisi Allah. Tidak seorang pun yang meninggal dunia, apakah dia seorang Muslim atau kafir, kemudian dikebumikan jenazahnya di dalam kuburnya, melainkan dikembalikan rohnya ke dalam jasadnya. Allah kembalikan rohnya ke dalam jasadnya. Apakah jasad itu sempurna atau tidak sempurna? Malah andai kata tidak dapat dikesan jasadnya pun, roh akan dikembalikan oleh Allah pada jasadnya dalam ilmu Allah. Sebab kita kena ingat, alam kubur itu, kata ulama akidah, adalah berdasarkan kebiasaan. Alam barzakh, nama lainnya alam kubur, penamaan alam barzakh ke alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Bila orang mati biasanya dikuburkan. Tapi ada tak orang yang tidak ada kuburannya? Tak dapat dikesan jenazahnya. Dibakar, abunya dibuang ke laut, ke sungai. Dimakan binatang buas. Ditelan oleh ular. Dimakan oleh buaya. Dimakan oleh singa. Sehingga tak dapat dikesan jenazahnya. Tidak dapat dikuburkan. Namun dia tetap berada di alam barzakh. Jadi penamaan alam barzakh dengan alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Ini tidak bermakna orang yang tidak dapat dikesan jasadnya
dia tidak berada di alam barzakh, tetap di alam itu dia tetap akan ditanya oleh malaikat Munkar wa Nakir. Dan selanjutnya dia akan didatangi oleh dua malaikat, lalu mereka mendudukkannya, lalu bertanya, bagaimana cara kamu mengetahui atau mengenal Tuhanmu? Bagaimana kamu mengetahui agamamu? Bagaimana kamu mengetahui nabimu? Kita sudah baca hadis ini dalam pertemuan yang lalu. Ustaz terjemahkan saja. Lihat muka surat 18. Sesungguhnya Nabi SAW berkata, apabila hamba yang beriman dikebumikan jasadnya di dalam kuburnya, lalu rohnya dikembalikan kepada jasadnya dengan pemahaman tadi, jasad dalam ilmu Allah, walaupun jasadnya tidak dapat dikesan, tetap dikembalikan oleh Allah pada jasadnya. Maka akan datanglah dua malaikat menghampirinya, lalu bertanya, siapakah Tuhanmu? Dia menjawab, Tuhanku adalah Allah. Malaikat bertanya lagi, apakah atau siapakah yang telah mengajar kamu? Dia menjawab, aku membaca Alkitab, yakni Al-Quran, lalu aku beriman dengannya dan aku membenarkannya. Ketika itu malaikat di langit berseru, sungguh benar hambaku ini. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Daud. Demikianlah soalan-soalan berikutnya. Apakah agamamu? Siapakah nabimu? Jawabannya hampir sama. Agamaku Islam. Dan di mana kamu tahu Islam itu agama yang benar? Aku baca Quran. Sungguh benar jawaban orang itu. Siapa nabimu? Nabiku Muhammad bin Abdullah. Siapa yang memberitahu kamu bahwa Muhammad itu rasulmu? Lagi-lagi jenazah jawab, aku baca Quran dan aku beriman kepadanya. Semua itu secara detail telah kita jelaskan pada pertemuan minggu lalu. Atas dasar itulah barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Tuhannya, mengambil ilmu pengetahuannya tentang agamanya, tentang Rasulnya, diambilnya daripada Al-Quran dan Sunnah, niscaya dia akan mendapat semua soalan, dapat menjawab semua soalan dua malaikat itu dengan benar dan tepat. Ini puncanya. Sebabnya kita kata Al-Quran, Al-Quran. Ada manusia yang ambil berat dengan Al-Quran dan ada yang tak kisah. Ada pula yang ambil berat hanya dalam bacaannya saja, tajwid, ditambah dengan tarannum, tapi tak berusaha untuk memahaminya. Macam mana anda faham? Allah Subhanahu wa taala berfirman. Coba tengok apa kata Allah dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Lalu barang siapa yang mengikuti petunjukku kata Allah, iaitu Quran, dia tidak akan sesat dan tidak pula akan celaka. Sesat tidak, celaka pun tidak. Begitu bila kita jadikan Quran sebagai panduan. Dan Ustaz selalu sebut, Quran tak akan mampu dijadikan pedoman bila hanya baca tapi tak faham. Itu sebabnya kewajiban terhadap Quran ada 5. Iman pada Quran kalamullah, tilawatuhu, baca Quran dengan tajwid yang betul,
Yang ketiga, al-fahmu bihi, faham Al-Quran, apa maksudnya. Baru yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang terakhir, tablighuhu ilal akharin, sampaikan, sebarkan apa yang telah awak baca, imani, amalkan kepada orang lain. Itu sebabnya Allah yarham Syekh Ali Jabir, umur 10 tahun beliau dah hafal Quran. Itu sebabnya, coba lihat, setiap ceramahnya mesti kalau tidak ayat Quran, hadis Nabi. Ayat Quran, hadis Nabi. Dan penyampaian beliau selalu sejuk, selalu lembut, tidak keras. Yes, itu dia ciri-ciri pendakwah yang sebenar. Coba tengok yang mengantar beliau ke kuburan semalam. Luar biasa ramainya. Allahu Akbar. Tetapi sebaliknya, barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya daripada selain Quran dan Sunnah, lebih-lebih lagi tentang Allah, tentang agama, tentang Nabi, bukan dari Quran dan bukan dari Sunnah, maka sekali-kali tidak akan mungkin dia dapat menjawab soalan-soalan malaikat dalam kubur. Bukan orang kafir saja, termasuk orang Islam. Dia lebih percaya apa yang dicakap oleh tuan gurunya, walaupun bercanggah dengan ayat Quran. Nanti kita akan jelaskan. Semua ada di sini. Apa kata Allah dalam bab ini? Wala tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabilih dzalikum wassaakum bih la'allakum tattaqun. Janganlah kamu mengikuti jalan-jalan yang lain. Maknanya jalan selain jalan Allah, Al-Quran dan jalan Rasul. Jangan ikuti jalan-jalan itu. Karena jalan-jalan itu akan mencerai-beraikan kamu daripada jalannya. Daripada jalan yang lurus. Yang demikian itu diperintahkan oleh Allah agar kamu bertakwa. Pertama-tama ciri-ciri orang yang bertakwa dalam Al-Quran disebut. Ayat 2 surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Ini memberi isyarat. Impossible. Anda akan menjadi orang yang bertakwa bila Al-Quran itu dibelakangkan. Kembali pada Quran, rujuk pada Quran, berdasarkan penjelasan Rasulullah dalam sunnahnya. Itu dia. Sebabnya Nabi bersabda, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Seterusnya, barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, barang siapa yang mengambil ilmu tentang Allah, tentang agama, tentang Nabi, daripada pendapat manusia, ini saya pasti akan tersalah dalam menjawab soalan malaikat. Ini hadisnya. Karena hadis ini telah kita sebut sebelumnya, Ustaz baca terjemahannya saja. Sesungguhnya seorang hamba jika dibaringkan di dalam kuburnya dan rombongan yang mengantarnya mula beredar meninggalkannya, sesungguhnya dia mendengar suara telapak kaki mereka. Hadis sahih, riwayat Imam Bukhari. Rupanya jenazah itu dia dengar orang yang mengantarnya mula beredar.
Ketika itu datanglah dua malaikat lalu mendudukkannya sambil bertanya, apakah yang kamu katakan tentang lelaki ini, yakni Muhammad? Adapun jika dia munafik atau dia orang kafir, maka dia akan menjawab, aku tidak tahu. Aku hanya berkata seperti apa yang dikatakan oleh orang ramai. Orang ramai cakap. Bukan pengetahuan Muhammad Rasulullah itu Rasul terakhir. Dia perolehi dari ayat Quran. Bukan yang dia perolehi daripada hadis Nabi. Ayat Quran menyebut Muhammadur Rasulullah. Hadis Nabi menyebut, aku, kata Nabi, adalah Rasul yang terakhir. Itu baru ilmu namanya. Bukan sekedar apa orang cakap. Aku hanya berkata seperti apa yang dikatakan oleh orang ramai. Lalu kepadanya dikatakan, apakah engkau tidak pernah mengetahuinya dan tidak pernah membaca tentangnya? Awak tak ambil tahu tak dengan Muhammad? Tak tahukah tentang sirah perjalanan Nabi? Selanjutnya laki-laki kafir dan munafik tersebut dipukul dengan pukulan yang sangat dahsyat dengan menggunakan pemukul yang dibuat daripada besi. Bukan kayu, besi. Maka dia memekik dengan pekikan yang luar biasa kuatnya. Yang pekikan itu dapat didengar oleh seluruh makhluk kecuali jin dan insan. Sebab jin dan insan ini, jin dan manusia, mereka punya tugas yang sama. Iman pada Allah, iman pada Quran, iman kepada Nabi, iman kepada sunnah. Bukan binatang, bukan tumbuh-tumbuhan. Itu sebabnya binatang boleh dengar barangkali. Sebab yang tak boleh dengar itu hanya manusia dan jin. Allah tutup pendengaran mereka dengan pekikan-pekikan orang di dalam kubur. Supaya kalaulah boleh didengar, semua orang akan beriman pada Allah. Itu sebabnya mula-mula dalam Al-Quran Allah sebut, ciri-ciri orang yang bertakwa, selain menjadikan Quran sebagai pedoman, lalu Allah tafsirkan Al-Muttaqin itu dengan alladzina yu'minuna bil ghaib, mereka beriman pada yang ghaib. Macam ini. Orang memekik dalam kubur. Perkara ghaib sebab kita tak dengar. Tapi karena ini datang dalam hadis yang sahih, kita tetap beriman, tetap percaya. Terserah kalau tidak mau percaya. Nah, tunggu sajalah nanti balasannya. Menyesal tak habis-habis dalam kubur. Okey, kita teruskan lagi. Barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya dari bisikan syaitan, maka pasti dia tersesat dalam jawabannya. Ini dalilnya. Surat Al-Hajj ayat 3 dan 4. Hadirin dan hadirat perlu Ustaz maklumkan di sini. Ilmu yang diambil dari Al-Quran dan Sunnah, yang Ustaz maksudkan pemahaman. Bukan mesti hafal. Ustaz pun tidak hafal semuanya dalil-dalil ini. Yang mustahak pemahaman. Pemahamanlah membuat kita jadi yakin. Muncullah akhirnya keyakinan. Keyakinan itu adalah sifat hati. Bila hati dah yakin, barulah dia akan beri arahan pada mulut supaya cakap benar. Dia beri arahan pada tangan. Infaklah, sedekahlah, bantu orang lain. Dia akan
arahkan telinga, dengar ceramah agama. Dia akan beri arahan kepada lidah, cakaplah yang baik-baik. Dia akan beri arahan hati yang ada iman ini kepada kaki, pergilah ke tempat yang baik-baik. Masih ingat hadis yang Ustaz bacakan semalam, terjemahannya? Di dalam setiap diri manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, elok seluruh tubuh. Bila seketul daging itu rosak, rosak seluruh tubuh. Ketahuilah, seketul daging itulah yang namanya qalbu, iaitu hati. Iman ini urusan hati. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Al-Hajj ayat 3 dan 4. Ustaz terjemahkan untuk menghemat masa. Sebab kita akan belajar dari muka surat 17 hingga 44. 20 muka surat lebih. Jadi kalau Ustaz tidak baca ayat, faham-fahamlah ya. Yang penting bagi Ustaz pemahaman. Tak semestinya hafal ayat-ayatnya. Itu sebabnya ma'at tahfiz Ustaz yang di Batam, kita tidak hanya minta anak-anak itu supaya hafal. Nah, kita juga ajar ilmu tafsir, kita juga ajar ilmu akidah, kita juga ajar ilmu hadis, kita juga ajar ilmu sirah, kita juga ajar ilmu fiqh. Bukan sekedar hafal saja. Itu sebabnya Ustaz minta bantuan dari jemaah, tolong bantu Ustaz wakaf kitab yang Ustaz tulis untuk Ustaz sebar-sebarkan. Bukan hanya di Batam. Alhamdulillah, sudah datang dari Perlis, sudah datang dari Kelantan, sudah datang daripada Kedah. Ustaz-ustaz yang mengajar tafsir dan akidah minta dikirim, dan Ustaz kirim pada mereka dengan gratis, free of charge. Semua itu Ustaz ambil daripada duit-duit orang-orang yang wakaf, supaya ilmu tersebut tersebar luas dan siapa yang wakaf juga akan dapat ganjaran berganda-ganda dari sisi Allah. Ustaz tidak mampu. Ustaz hanya mampu sedikit tentang ilmu. Ustaz tulis, Ustaz buat kitab, tapi untuk percetakan, untuk Ustaz tak mampu. Mari kita bekerja sama menolong agama Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di antara manusia ada orang yang membantah tentang Allah tanpa ilmu pengetahuan. Dia bantah tentang Allah tanpa ilmu pengetahuan dan mengikuti setiap syaitan yang jahat. Yang telah ditetapkan terhadap syaitan itu bahawa barang siapa yang berkawan dengan dia, tentu dia akan menyesatkannya dan membawanya ke azab neraka. Ini sebagaimana yang Ustaz buat contoh beberapa hari yang lalu. Allah kata dia bersemayam di atas arash. Cara yang paling tepat, katakan saja dia memang bersemayam. Sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Tapi ada puak mengatakan jangan katakan Allah bersemayam. Kita mesti robah kepada makna yang lain. Nabi katakan Allah turun ke langit dunia. Jangan katakan Allah itu turun. Yang turun itu rahmatnya. Ini semua usaha-usaha untuk yang jelas bercanggah dengan pemahaman salafus salih. Mereka artikan apa adanya sebagaimana yang Allah katakan dan apa yang Rasul katakan, tetapi yang pasti perbuatan-perbuatan Allah tersebut tidak sama dengan perbuatan makhluk. Selesai, jangan dibahas. Ini yang dimaksudkan. Sungguh banyak orang yang bercakap tentang Allah tanpa ilmu pengetahuan. Allah cakap lain, dia cakap lain. Kita teruskan.
Ini beberapa panduannya. Sepatutnya untuk boleh menjawab soalan mungkar wa nakir tentang Tuhanmu, agamamu, rasulmu, ambil dari Quran dan hadis. Lalu dibuat detilannya, perinciannya. Siapa yang ikut syaitan, siapa yang ikut hawa nafsu, dia tidak akan dapat menjawab. Tambah lagi, barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agama dan nabinya dengan akal semata-mata. Ini Mu'tazilah, golongan liberal. Tanpa merujuk pada Quran dan As-Sunnah. Niscaya dia pasti tersalah dalam jawabannya. Itu dia. Apa dalilnya Ustaz? Ini dalilnya. Semua ada dalil. Quran semua sebut. Coba baca terjemahannya halaman 23. Di antara manusia ada orang yang membantah tentang Allah tanpa ilmu pengetahuan, tanpa petunjuk dan tanpa kitab wahyu yang bercahaya, dengan memalingkan lambungnya untuk menyesatkan manusia dari jalan Allah. Dia mendapat kehinaan di dunia dan di akhirat. Kami merasakan kepadanya azab neraka yang membakar. Apabila dia dengar cakap manusia lebih daripada cakap Allah dan cakap Rasul. Itu sebabnya kata para ulama akidah, cara yang paling selamat mempelajari nama dan sifat Allah ada 3 prinsipnya. Ada 3 panduannya. Panduan pertama, Allah Maha Ghaib. Kita kena yakin Allah Maha Ghaib. Bila Allah Maha Ghaib, dia wujud tapi kita tak nampak, mampu tak kita mensifatinya? Sudah jelas tak mampu. Sebab dia ghaib. Panduan yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah sendiri. Apakah namanya, apakah sifatnya? Apa dia implikasi keyakinan bahwa Allah lah yang paling tahu tentang nama dan sifatnya? Apa dia punya implikasi, kesannya? Segala yang Allah sebut tentang dirinya dalam Al-Quran, percaya sajalah. Jangan ditakwil-takwil kepada makna lain. Jangan dirubah-rubah. Kalau Allah kata dia ada tangan, katakan dia ada tangan. Kalau Allah kata dia ada mata, katakan Allah ada mata. Kalau Allah katakan dia ada wajah, katakan dia ada wajah. Sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Yang pasti, wajah, tangan dan mata Allah tak serupa dengan wajah, tangan dan mata manusia atau makhluk. Selesai masalah. Kenapa mesti dirubah-rubah kepada makna lain? Dan yang ketiga, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah. Sebab beliau mendapat wahyu. Sebabnya kalau Nabi berkata dan membenarkan ketika bertanya, Ya Jariyah, aina Allah? Di mana Allah? Jariyah jawab, Fis sama, Allah di langit. Man ana? Kau kenal tak siapa aku? Anta Rasulullah. Apa komen Nabi? Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Majikan, merdekakan hambamu ini. Innaha mu'minah. Dia seorang wanita yang beriman. Atas dasar apa? Nabi sebut wanita itu beriman. Ada kaitan tak dengan jawabannya Allah di langit? Kalau Nabi mengatakan wanita yang menjawab Allah di langit itu beriman, betul tak itu bermakna kalau ditanya di mana Allah, jawabnya Allah di langit? Bukan di mana-mana. Ini namanya ikut Nabi. Tapi ulama kata tidak. Allah di mana-mana. Malah kita pula dituduh bila dikatakan Allah di langit bermakna kita telah mendakwa Allah ada jisim. Sebab itu bermakna Allah bertempat. Siapa kata Allah bertempat? Kita hanya kata Allah di langit. Sebagaimana yang Allah kata. Sebagaimana yang Rasul kata. Selesai. Jangan dibahas dengan mendalam.
Begitu panduan guru akidah ustaz ketika mengajar. 3 panduan ini sangat mustahak. Allah Maha Ghaib, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah. Insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita sambung lagi. Barang siapa mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya daripada hawa nafsu bukan dari Quran dan Sunnah, ia pasti akan tersalah dalam jawabannya. Ini ayatnya. Ustaz baca sedikit saja. Wala tatabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Jangan kamu ikuti hawa nafsu, pasti kamu akan menyimpang dari jalan Allah. Masih tak percaya lagi ke? Masih tak percaya lagi ke? Segala yang bukan datang daripada Allah dan Rasul automatically bermakna kita telah ikut hawa nafsu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula disebut oleh Allah pada surat An-Najmi ayat 3 dan 4. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah Nabi Muhammad itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Tapi yang Nabi cakap adalah wahyu. Sungguh banyak ayat-ayat yang berkaitan dengan itu. Ini yang Ustaz maksudkan. Ustaz tak baca seluruhnya. Sebab ayat itu bersamaan. 2-3 ayat. Tolong beri kerjasama. Baca sebelum kita belajar. Berpindah ke ayat muka surat 25. Barang siapa mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya hanya daripada pendapat atau pandangan manusia, apakah ia bergelar habib, apakah ia bergelar kiai, apakah ia bergelar wali, itu manusia, itu pendapat, niscaya dia pasti tersalah dalam jawabannya. Ini ayatnya. An-Najmi ayat 23. Iyattabi'una illa dhann wa ma tahwal anfus wa laqad ja'ahum mir rabbihim al-huda. Mereka tidak lain hanyalah mengikuti sangkaan-sangkaan belaka. Sebab para ulama bukan maksum. Mereka hanya bercakap berdasarkan sangkaan-sangkaan. Boleh benar, boleh tidak. Dan apa yang diingini oleh hawa nafsu mereka. Kadang-kadang. Karena terlalu ingin sangat mendapat follower yang ramai, pengikut yang ramai, dia cakap saja. Asal orang ikut. Dan sungguh marah kalau followernya, pengikutnya itu dengar ceramah dari orang lain. Ingat ya, dakwah yang disuruh ini, ad-dakwah ilallah. Dia berbeza dengan ad-dakwah ila nafsi, ad-dakwah ila ta'ifah. Ad-dakwah ilallah, berdakwah mengajak kita taat pada Allah. Bila mengajak taat pada Allah, mestilah kita suruh kita punya follower ikut apa yang Allah kata dalam Quran. Atau paling kurang apa yang dikata oleh Rasul dalam hadisnya yang sahih. Lawan daripada dakwah ilallah, ad-dakwah ila ta'ifah. Dakwah kepada golongan tertentu. Ad-dakwah ila nafsi, itu dakwah kepada diri sendiri. Tak mau pengikutnya itu lari kepada ustaz lain. Itu maknanya dia bukan berdakwah ilallah. Sebabnya ustaz selalu kata, kalau anda telah menjadi follower Uday, Ustaz Abdullah Yasin, silakan dengar juga pendapat-pendapat yang lain
Yang apabila kamu dapati pendapat orang lain lebih kuat, ambil pendapat mereka. Ustaz begitu terbuka. Tak semestinya ikut Ustaz. Ustaz bukan maksum pun. Mungkin silap, mungkin keliru. Ustaz selalu bawa ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada orang yang suka mendengar. Lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Merekalah orang yang mendapat hidayah Allah. Bagi Ustaz, pendapat yang betul itu selagi ia selari dengan kehendak Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan lagi dengan muka surat 27. Barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah. Nah, minta maaf. Ada satu yang Ustaz terbaca tadi pagi yang perlu kita ambil berat, iaitu muka surat 26. Ini ada kaitan dengan keadaan semasa. Sebab kita dengar dan baca sungguh banyak orang yang viral hadis ini. Betul. Apa dia, Pak Ustaz? Allah menarik ilmu dari permukaan bumi bukan dengan cara tiba-tiba semua orang lupa. Tapi cara Allah menarik ilmu dari atas permukaan bumi ialah dengan mematikan ulama. Dengan mematikan ulama. Satu demi satu orang-orang alim yang ikhlas dan jujur dimatikan oleh Allah, diwafatkan oleh Allah. Bagus juga kalau kita ambil berat hadis ini. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Lihat muka surat 26. Wa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah la yanzi'ul ilma ba'da an a'taqumuhun intiza'an walakin yantazi'u minhum ma'a qabdil ulama bi'ilmihim wa yabqa nasun juhal yustaftuna fayaftuna bira'yihim fayadilluna wa yudallun. Rawahul Bukhari. Dengar baik-baik. Daripada Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu katanya. Kata Abdullah, aku mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa sabda Nabi? Sesungguhnya Allah tidak mengangkat ilmu yang telah diberinya kepadamu secara tiba-tiba. Allah tidak angkat ilmu yang telah diberinya kepadamu secara tiba-tiba. Tiba-tiba lupa saja. Bukan begitu cara Allah menarik ilmu dari atas permukaan bumi. Tetapi dia mengangkatnya, iaitu mengangkat ilmu daripada mereka dengan mematikan ulama dengan ilmu pengetahuan mereka. Bila ulama mati, ilmu pun terangkat. Sebab selama ini ulama yang mengajar Quran, mengajar sunnah, pendekatannya lemah lembut, sejuk bila mendengar panduan-panduannya. Itu cara Allah mengangkat ilmu dari atas muka bumi. Itu sebabnya kalau kita merasa sedih, wajar-wajar saja. Sudah satu orang yang berilmu, yang ikhlas, yang lembut menghadap Allah. Kita tak pasti akan adakah penggantinya. Lalu ketika itu, apabila ulama dimatikan, ketika itu yang tinggal masih hidup manusia-manusia yang jahilun. Mereka meminta fatwa kepada mereka, yakni manusia ramai, karena
kekurangan ilmu, minta fatwa kepada orang-orang jahil. Lalu mereka pun memberi fatwa. Orang yang jahil memberi fatwa berdasarkan pendapat mereka. Lalu mereka tersesat, yang memberi fatwa dan orang lain juga ikut sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Apakah dah sampai masa ini, saat ini? Dah mula. Satu-satu ulama yang berkaliber dipanggil oleh Tuhan. Satu di antaranya, menurut pandangan Ustaz, Syekh Ali Jabir, rahimahullah. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkanlah segala dosanya, kasihanilah dia, jadikanlah kuburannya bagaikan taman-taman syurga. Jangan kau jadikan kuburannya bagaikan kawah-kawah neraka. Amin ya rabbal alamin. Itu sebabnya apabila kita merasa ada orang alim yang boleh mengajar dan membimbing kita berdasarkan Quran dan Sunnah, dianjurkan sangat supaya berdoa pada Allah agar Allah panjangkan usianya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan muka surat 27. Barang siapa mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya daripada ucapan dan perbuatan kaum yang fasik. Fasik maknanya kaum yang durhaka. Apakah mereka para ulama atau orang yang banyak beribadat? Maka juga tidak menjamin kesahihan jawabannya mereka. Sebab mereka bukan insan yang maksum. Hati-hati. Ingin ambil pendapat Imam Syafi'i, silakan. Sebab beliau orang alim. 10 tahun juga hafal Al-Quran. Macam Syekh Jabir, 10 tahun hafal Quran. Tak salah. Tapi jangan lupa pesan Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Apa makna statement ini? Hatta Imam Asy-Syafi'i tak pernah declare, tak pernah menyatakan bahawa beliau itu maksum. Yang maksum hanya Rasulullah. Ini contoh insan yang berdakwah di jalan Allah. Kita teruskan. Barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya semata-mata daripada pandangan dan perbuatan dan perjalanan hidup orang-orang saleh, ini perjalanan hidup orang saleh, apakah mereka itu ulama atau ubad, orang yang banyak beribadat, juga tidak akan menjamin kebenaran jawaban mereka sebab mereka juga tidak maksum. Orang alim hanya sebagai media saja. Sebagai perantaraan saja untuk kita mengetahui apa kata Allah, apa kata Rasul. Kita teruskan. Muka surat 29. Barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya daripada para pemimpin, para pembesar yang menentang ajaran Al-Quran dan As-Sunnah, pasti dia akan tersesat dalam menjawab soalan malaikat tersebut. Ini ayatnya. Ini yang Ustaz katakan. Ustaz hanya memberi isyarat. Ini ayatnya. Baca. Jadi yang Ustaz ingin sampaikan, poin-poin penting. Jangan dengar cakap manusia.
kecuali jika ia selari dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Ayat yang paling utama, catat, An-Nisa 59. Surat An-Nisa ayat 59. Allah Subhanahu wa taala berfirman. An-Nisa 59. Betul? Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Ayat ini sangat selalu kita ulang-ulang. Hai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasul dan pemimpin-pemimpinmu. Ati'u maknanya taatilah. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Benarkan kata-katanya. Diulang sekali lagi, ati'u di depan Rasul. Taatilah Rasul. Untuk kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan golongan ketiga ulil amri. Tapi di depan ulil amri tidak ada ati'u. Ustaz ulang sekali lagi. Ya ayyuhalladzina amanu. Maknanya ayat ini ditujukan kepada orang yang beriman. Sebab Allah tidak gunakan ya ayyuhan nas. Sekalian manusia, tidak. Maknanya ayat ini Allah addresskan kepada orang yang beriman. Lalu apa yang Allah mahu dari orang beriman? Ati'u Allah, taatilah Allah. Diulang sekali lagi, ati'ur rasul wa ati'ur rasul dan taatilah Rasul. Wa ulil amri minkum. Tidak ada ati'u di depan ulil amri. Maknanya taat pada ulil amri bersyarat. Selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Begitu kata ulama tafsir rahasianya, tidak ada ati'u di depan ulil amri. Timbul pertanyaan, siapa ulil amri Pak Ustaz? Ulil amri ada dua, umara dan ulama. Umara pemimpin keduniaan, dia presiden ke, dia PM ke, dia TPM ke, dia DO ke, ADO, dia ketua kampung, dia suami, ketua rumah tangga, amir. Ulama, iaitu pemimpin keagamaan, dia mufti ke, dia tuan qadhi, dia hakim mahkamah syariah, dia ulama, dia pendakwah, dia ustaz. Begitu kata ulama tafsir makna ulil amri. Ketiadaan ati'u di depan ulil amri. Taat pemimpin bersyarat, taat ulama juga bersyarat. Selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Lalu apa kata sambungan ayat? Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Jika kamu bertelagah pendapat, berselisih pendapat, berbeza pandangan, maka kembalikanlah kepada Allah dan Rasul. Kepada Allah maknanya pada Quran, pada Rasul maknanya pada hadis-hadisnya. Sudah tidak dibawa-bawa lagi ulil amri. Ketepikan. Itu sebabnya kata Allah, sikap demikian jika kamu benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mengapa disebut jika kamu benar-benar beriman pada hari akhirat? Pada Allah dan hari akhirat. Jawabannya senang saja. Siapa yang paling menentukan nasib kita di akhirat nanti? Di mahkamah ilahi. Layak syurga ke layak neraka? Dua. Hakim, yaitu Allah, sesuai dengan ayat terakhir surat Alam Nashrah.
Surat At-Tin, alaisallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Yang kedua, Nabi. Sebab Allah akan panggil Rasul masing-masing untuk jadi saksi kita punya amalan atau kita punya akidah. Jadi yang paling menentukan itu adalah Allah sebagai hakim dan Rasulullah Nabi Muhammad bagi kita umat akhir zaman sebagai saksi. Bila hakim dan saksi memihak pada kita, selamat kita. Itulah gambaran balik pada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan. Muka surat 30. Barang siapa mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya daripada pendapat atau pandangan kebanyakan manusia. Nah ini. Niscaya dia akan tersesat dalam jawabannya. Hadirin dan hadirat. Dalam Islam, majority bukanlah ukuran kebenaran. Amalan majority bukanlah ukuran kebenaran yang hakiki. Sungguh banyak dari kalangan masyarakat kita, bila perbuatan itu ramai orang buat, kita kena ikut. Nah, dalam Islam, demokrasi dalam Islam tak sama dengan demokrasi ala barat. Demokrasi ala barat asal ramai penyokongnya kita kena ikut. Islam tidak. Ustaz bawa dalilnya. Ayat 116 dari surat Al-An'am. Ya. Yes, Ustaz ada sebut. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Jika kamu patuhi kebanyakan manusia, niscaya mereka akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah. Ayat ini selalu digunakan oleh para ulama bahawa majority bukan ukuran sebenar kebenaran. 50 tahun yang lalu, kalau masih ingat, ramai tak orang Rabu terakhir bulan Safar mandi Safar? Termasuk imamnya, Bilalnya. Pergi ke pantai mandi Safar. Tapi setelah pendedahan, tak ada lagi mandi Safar sekarang. Sebab itu boleh membawa kepada syirik. Apalagi sampai mendakwa hari Rabu itu hari nahas. Itu hadis palsu. Yaumul Arbi'a, Yaumun Nahsin. Hari Rabu adalah hari nahas. Itu hadis palsu. Yang betul itu sebagaimana kata Abdullah ibn Mas'ud. Ketika mendefinisikan Ahlus Sunnah wal Jamaah, puak yang selamat. Apa kata Abdullah ibn Mas'ud? Abdullah Yasin menyampaikan saja. Apa kata Abdullah bin Mas'ud? Salah seorang sahabat yang pakar dalam Al-Quran. Hampir-hampir dengan Abdullah ibnu Abbas. Kata beliau, Al-jama'atu ma wafaqal haqqu wa in kunta wahdak. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ialah puak yang menepati kebenaran walaupun dia seorang diri. Walaupun awak seorang diri, tapi menepati kebenaran. Ingat, kebenaran segala yang datang dari Allah dan Rasulullah. Lihat ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan ragu-ragu lagi. Itu sebabnya pendakwa dalam surat Wal Asri, selain ada iman, ada amal saleh, wa tawasau bil haq. Mereka
hendaklah berpesan-pesan dengan kebenaran. Kebenaran ialah segala yang datang daripada Allah dan Rasul. Oleh sebab itu, pendakwah yang sebenar bila bercakap tentang Islam mesti bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana contoh pendakwah yang telah Allah panggil semalam, Syekh Ali Jabir. Setiap yang beliau cakap ada saja ayat Quran, hadis Nabi, ayat Quran, hadis Nabi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan seperti orang-orang terdahulu yang taat dan saleh. Okey. Kita teruskan dengan kajian berikutnya. Muka surat 33. Ini semua dalil-dalil. Yang Ustaz kata tadi, Ustaz tak akan baca semua sebab kita mesti baca. Nampakkan sedikit kesungguhan. Sebab kesungguhan itu syarat untuk mendapat hidayah. Lihat ayat 69 dari surat Al-Ankabut. Ayat yang terakhir, surat Al-Ankabut. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan tunjuk jalan-jalan kami itu. Ini memberi isyarat hidayah susah akan dapat bila tidak ada kesungguhan. Itu sebabnya setelah 7 bulan pertama hanya pakai nota saja. Mula Januari kita pakai buku. Biar nampak ada kesungguhan sedikit. Kalau perlu di buku ini kita buat catatan di sampingnya. Ayat berapa? Ayat berapa? Macam Ustaz jelaskan semalam. Hijrah terbagi 2. Ada hijrah hissiyah. Ada hijrah ma'nawiyah. Kalau kita tulis, dia boleh kita ulang balik. Jadi ingat. Bila tak tulis, lupa. Macam mana nak rujuk? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Muka surat 33, barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya, nabinya daripada orang-orang yang terdahulu dan lebih awal. Bukan apa yang dikhabarkan daripada Allah dan Rasulnya, juga tidak menjamin kesahihannya. Ini memberi isyarat bila kita ambil ilmu tentang Allah, Rasul dan agama dari orang-orang yang terdahulu, ibu bapa, nenek moyang, tapi sayangnya bukan yang dikhabarkan oleh Allah dan Rasul, juga tidak akan menjamin kesahihan jawabannya. Sebabnya hati-hati orang yang apabila beragama berdasarkan nenek moyang. Nenek moyang. Oh, nenek moyang kita buat dulu macam itu. Tak salah ikut nenek moyang. Tapi berapa banyak keyakinan, cara beribadat nenek moyang yang tidak selari dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Ini ayatnya. Barang siapa yang mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya dari orang-orang yang sezaman dengannya. Nah, ini sezaman dengannya. Bukan orang dahulu. Bukan daripada apa yang dikhabarkan oleh Allah dan Rasul. Orang yang sezaman dengannya, tapi tidak berpaksi kepada Al-Quran dan Sunnah, juga tidak menjamin kesahihan jawabannya disebabkan mereka tidak maksum. Ini ayatnya. Lihat, wala tattabi ahwa'ahum. Jangan kamu mengikuti hawa nafsu mereka. Ingat ya, segala pandangan yang bercanggah dengan Quran dan sunnah Nabi adalah hawa nafsu. Confirm, hawa nafsu.
Hawa nafsu pula selalu ditunggangi oleh syaitan. Makna syaitan pula ba'idun anil haq, jauh daripada kebenaran. Sebab kebenaran itu segala yang datang daripada Allah. Hati-hati. Pandai macam manapun bercakapnya seseorang. Semalam Ustaz beri satu komen dalam satu grup yang memasukkan gambar seseorang bercakap bukan main fasih lagi dalam English. Berdoa mesti ikhlas lillah. Doa tidak akan dikabulkan oleh Allah apabila kita ada penyakit hati. Tapi di belakang penceramah ini di dindingnya tertulis, Ya Hussein, Ya Hussein. Hadirin dan hadirat, siapa penceramah tersebut? Walau fasih macam manapun, dia memberi nasihat. Kita hendaklah memohon kepada Allah, berdoa pada Allah dengan hati yang bersih. Qalbun naqi, hati yang bersih. Bersih dari apa? Dari penyakit hati. Disebut itu bersih dari hasad, dengki. Tapi orang ini lupa. Dengan kata-kata Ya Hussein, orang dapat tahu bahawa ini Syiah. Dengan adanya tulisan Ya Hussein di belakang penceramah, itu menunjukkan dia orang Syiah. 5 tahun yang lalu, kalau tidak salah, kita mendengar tentang bentrokan yang terjadi di Mekah atau di Mina. Karena mereka orang-orang Syiah membaca talbiyah, bukan labbaik Allahumma labbaik. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Kami datang memenuhi panggilanmu untuk naik haji karena engkau wahai Hussein. Tak syirikkah itu? Mengajak orang supaya bersih dari penyakit hati. Syirik adalah penyakit hati nomor 1. Yang gara-gara syirik, segala amalan musnah, tidak ada value sedikit pun di sisi Allah. Itu sebabnya Ustaz nasihatkan para jamaah, kalau hendak posting, hendak kirim, tengok dulu latar belakang orang tersebut. Memang dia tak mengaku Syiah lah. Tapi Ya Hussein itu confirm bahawa dia adalah pendakwah Syiah. Lalu Ustaz pesan, kalau ingin tahu tentang Syiah, baca buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3, iaitu Syiah. Kalau tak salah, ada 20 muka surat. Ustaz bercakap tentang 12 macam akidah Syiah. Satu di antaranya akidah syirik. Walaupun dia baca ayat Quran dengan fasih, tapi kita kena tahu, Syiah tidak percaya Quran yang ada sekarang ini yang original. Dalam kitab Syiah menyebut, Quran yang original itu jumlahnya 17,000 ayat. Bukan 6,000 ayat lebih, bukan. 17,000 ayat. Lihat dalam kitab Usulul Kafi yang dikarang oleh Ya'qub Al-Kulaini, ulama Syiah. Buku rujukan utama mereka. Allahu Akbar. Kita senantiasa terdedah dengan helah, tipu daya muslihat seperti ini. Hanya dengan ilmu Al-Quran dan Sunnah saja kita dapat menilai sesuatu benar atau tidak. Hanya berdasarkan Quran dan Sunnah Nabi, baru tidak sesat. Lihat muka surat 35. Barang siapa mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya daripada para wali Allah dan tuan-tuan syekh tarikat, mereka juga akan tersalah dalam jawabannya. Ini ayat-ayatnya.
Berapa banyak orang-orang yang cenderung pada tarikat. Al-Arqam itu ada tarikat namanya tarikat Muhammadiyah. Tarikat Naqsyabandiyah. Semuanya itu tarikat diisytiharkan oleh Jakim sebagai sesat. Karena mereka tahu bahawa perjalanan mereka itu bercanggah dengan perjalanan Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. 38. Barang siapa mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya dan nabinya melalui panca inderanya, apa yang dia tengok saja yang nyata-nyata bercanggah dengan nas-nas atau dalil-dalil seperti perkataannya, aku melihat, aku mendengar, niscaya jawabannya terdedah dengan kesesatan dan pendengaran. Sebab pendengaran dan penglihatan bukanlah sesuatu yang maksum. Kita tengok orang itu alim, kita tengok orang itu taat. Lalu kita kata dia pasti akan bahagia di akhirat, belum. Itu sebabnya walaupun kita pandang Syekh Ali Jabir itu orang yang taat, mata kita. Kita dengar ceramahnya, pendengaran. Tapi tidak boleh seorang pun dari kalangan umat Muhammad yang mengatakan confirm dia akan bahagia. No. Kita hanya boleh berdoa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ini tidak bermakna Ustaz coba memperkecilkan Allah yarham. No. Sila baca buku Ustaz Hakikat Dua Kalimah Syahadat. InsyaAllah tak lama lagi akan selesai reprint buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Ustaz ada sebut. Seorang sahabiat. Sahabiat maknanya sahabat Nabi dari kalangan wanita. Kalau laki-laki sahabat, wanita sahabiat. Namanya Ummul Ala. Ummul Ala. Barangkali anaknya bernama Ala. Lalu dia dipanggil Ummul Ala, Ibu Ala. Seorang sahabat yang bernama Osman bin Maz'un meninggal dunia di Madinah. Madinah, tempat kelahiran Syekh Jabir. Osman bin Maz'un ini, beliau adalah orang muhajirin pertama yang meninggal dunia di Madinah. Semua kita tahu ya, muhajirin, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Orang pertama muhajirin yang meninggal dunia di Madinah adalah Osman bin Maz'un. Bukan Osman bin Affan. Osman bin Maz'un. Beliau orang yang taat. Banyak salatnya, puasanya. Meninggal dunia. Lalu para sahabat dan sahabiat turut ta'ziah. Ta'ziah. Sempena kematian Osman bin Maz'un, banyak sahabat yang datang ke rumahnya. Termasuk sahabiat yang bernama Ummul Ala. Nabi pun datang. Karena kealimannya. Apa yang terjadi? Ummul Ala berkata di hadapan jenazah Osman bin Maz'un. Beruntungnya kamu, wahai Osman bin Maz'un. Bahagianya kamu di alam kubur. Kamu pasti akan mendapat syurga. Kami pasti akan terhindar dari azab neraka. Nabi dengar. Nabi dekati. Wahai Ummul Ala. Ya Ummul Ala.
Dari mana kamu tahu itu semua? Kononnya dia pasti bahagia di alam kubur. Kononnya Uthman bin Maz'un pasti masuk syurga. Kononnya, ya Rasulullah, saya ni lihat sendiri. Beliau orang yang taat kepada Allah, banyak salat, banyak puasa, banyak membaca Al-Quran, banyak berzikir. Siapa lagi yang akan mendapat penghormatan kalau tidak seperti orang yang bernama Uthman bin Maz'un? Siapa lagi yang Allah akan beri penghormatan, nikmat setelah kematian kalau bukan orang seperti Uthman bin Maz'un? Coba dengar apa komen Nabi. Ya Ummul Ala, aku Rasulullah. Aku sendiri tak tahu macam mana nasibnya di dalam kubur. Aku Rasulullah. Allah boleh beritahu pada aku kalau Allah mahu. Aku pun tak tahu. Kita hanya boleh berdoa saja. Jangan katakan confirm kamu pasti akan bahagia. Apakah kamu lebih tahu dari aku? Dengan teguran tajam Rasulullah tersebut, Ummul Ala langsung menjawab, "Ya Rasulullah, mula hari ini aku tidak akan rekomen mana-mana orang pasti masuk syurga, pasti masuk neraka, sebab itu bukan urusan aku. Mula hari ini aku minta ampun pada Allah dengan ucapanku tadi." Mudah-mudahan jemaah boleh faham maksud Ustaz. Kita hanya boleh berdoa, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkanlah dia. Ya Allah, terimalah segala amal salehnya. Ya Allah, gantikanlah untuknya isteri yang lebih baik dari isteri sebelumnya. Ahli keluarga yang lebih baik dari ahli keluarga sebelumnya. Jadikanlah kuburannya bagikan taman-taman syurga. Doa, doa boleh. Tapi mengatakan confirm awak akan begini dan begitu berdasarkan penglihatan kita, bukan saja confirm dapat nikmat karena apa yang kita lihat dia orang yang taat, atau confirm akan mendapat azab karena kita lihat dia orang yang banyak dosa. No, itu bukan urusan kita. Doa boleh. Ini maksudnya. Mari kita berdoa bersama, mudah-mudahan Syekh Ali Jabir termasuk orang-orang yang mendapat tempat yang baik di sisi Allah. Berdoa boleh. Ini sekedar nak menjelaskan, pandangan mata, pendengaran telinga bukan sesuatu yang pasti. Sebab manusia berbuat baik, memang kita nampak baik, tapi belum tentu hatinya ikhlas. Macam yang kita lihat penceramah Syiah tadi. Cakap bukan main lagi. Lancarnya, fasihnya. Tapi ya Hussein di belakang. Berdoa kepada Hussein bukan kepada Allah. Tak syirikkah itu? Hanya ilmu saja yang boleh menilai sesuatu itu benar atau tidak. Ilmu, bukan sekedar pandangan. Tidak. Itu sebabnya dalam Islam, ketinggian seseorang dalam beragama bukan terletak pada serbannya, bukan terletak pada janggutnya, bukan terletak pada jubahnya. Semua orang boleh buat. Orang kafir pun kadang-kadang berjanggut. Orang Sing lagi hebat dan cantik serbannya. Bukan itu ukurannya. Iman, dalaman, dan amal saleh, tindak tanduk. Itu pun belum pasti. Serahkan kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, hadirin dan hadirat, kita sampai ke penghujung. Lihat muka surat 40. Barang siapa mengambil ilmu pengetahuannya tentang Allah, agamanya, nabinya, hanya berdasarkan semangat tanpa dalil.
Ini semangat saja. Islam itu dalam bentuk semangat, tapi bukan berdasarkan dalil. Maka dia akan tersesat dari jalan Allah. Ini ayat-ayatnya. Ini hadis-hadisnya. Begitu juga apabila yang terdapat di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ringkasnya, lihat muka surat 42, second last 42. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang kita dah sebut minggu lalu. Ketika tanya malaikat Munkar wa Nakir tanya, "Man rabbuka?" Dia jawab, "Rabbi Allah." Tuhanku adalah Allah. "Wa ma 'allamaka?" Siapa mengajar engkau sehingga kamu menjawab, "Tuhanku adalah Allah?" "Qara'tu kitab Allah." Aku baca kitabullah, iaitu Quran. Coba tengok berikutnya. Bila ditanya oleh Munkar wa Nakir, "Wa ma dinuka?" Apakah agamamu? Mukmin tersebut jawab, "Dini al-Islam." Lagi-lagi ditanya, "Wa ma 'allamaka?" Dari mana jawaban itu kamu perolehi? "Qara'tu kitab Allah." Aku baca Al-Quran, kitab Allah. Begitu ditanya, "Ma hadzal rajulul ladzi bu'itsa fikum?" Tahu tak kamu siapa lelaki ini yang telah diutus kepada kamu? Mukmin terjawab, "Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Lagi-lagi ditanya, "Wa ma 'allamaka?" Siapa yang telah mengajar kamu? Itu jawabannya, "Qara'tu kitab Allah." Jadi Ustaz dah terjemahkan. Bila ditanya, "Siapa Tuhanmu?" "Tuhanku Allah." "Apakah agamamu?" "Agamaku Islam." "Siapa nabimu?" "Nabiku Nabi Muhammad." "Dari mana semua itu kamu boleh tahu?" Jawabannya, "Qara'tul Quran." Aku baca Al-Quran. Himpunan hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud dengan sanadnya sahih li ghairi. Ustaz kira untuk pagi ini yang dapat Ustaz sampaikan. Kita berpindah insya-Allah kepada pertanyaan kalau ada.